Bueno, hola, buenas tardes, bienvenidas a la presentación del libro La memoria servida a tren, Cuadernos Pueblerinos, de la poeta Sabrina Barrego. Mi nombre es María Magdalena, junto a Nicolás Cerruti somos los editores de Las Furias, una editorial de Buenos Aires que comenzó en el año 2020 y que publica libros que nos gusta llamar inclasificables porque cruzan géneros, desde el psicoanálisis, la literatura, la poesía, feminismos, etc. Y lo que nos interesa es que estén en ese borde entre géneros y que lo que importe sea la escritura. El libro de Sabrina lo hemos presentado en Buenos Aires cuando fue publicado en el año 2023 y estamos muy contentos de poder presentarlo también acá en Mendoza, que es donde ella vive o sobrevive en sus términos. Así que les agradecemos muchísimo primero a la Biblioteca Mauricio López por recibirnos, a ustedes por acompañarnos, a Bodegas Ramona, que nos acompañan con un vino que vamos a compartir después de la presentación para hacer un brindis, y a Jacinta, que nos va a también a acompañar con música. Y le voy a dar la palabra a Pablo Grasso, que es el presentador del libro, el ensayista Pablo, y a Sabrina, que va a leer un poco del libro. Y les cuento brevemente cómo llegamos a publicarlo. En la pandemia yo la venía leyendo a Sabrina en unas entradas que hacía en la revista La Intemperie, de los Cuadernos Pueblerinos, y la iba leyendo fascinada con su escritura. Y en un momento dado lo hablé con Nicolás y le dije, escribámosle y pidámosle que esto se transforme en un libro, porque más allá de que me encantaba lo que estaba leyendo, me daba la sensación de que eso tenía potencial para justamente ampliarse y extenderse y convertirse en libro. Y ahí fue que nos pusimos en contacto con ella y le hicimos la propuesta y felizmente aceptó. Y aquí está. La memoria servida a tren. Bueno, les doy la palabra. Muchas gracias. Bueno, cuando Sabrina me propuso presentar el libro, lo primero que le dije fue no. Lo segundo fue también no, y lo tercero también no. Luego de reflexionar, con la negativa siempre presente, terminó preponderando el sí. Así que en función a eso, pretendo presentar el libro, jugando un poco con un tono que generalmente no es el mío, y ver qué sale a partir de eso. Y bueno. Gracias por el no. Así de cosas. Bueno. El texto tiene como título Lo cóncavo y lo lleno. De las excusas. Podría empezar por declarar una verdad media cenebrada con alguna excusa ligeramente diplomática, un pedido de dispensa oficioso excusándome por cierta aversión a los prólogos o presentaciones sobrecargados de fatuo lirismo, que me permita soslayar un modo de entender, o mejor, de ejercer la crítica literaria, gilet y cadenazo, qué maravilla. Podría, pero no es este el caso. Por respeto a la obra y a la autora, y también por cierto temor reverente hacia ese orden profundo desde el que este libro, entre otras cosas no menos importantes, da cuenta. Una sacralidad poética de barricada. Otra forma de percibir el drama de la luz, siempre tan esquiva y renuente a la percepción diaria bajo el peso del mundo. Del lenguaje crónico. ¿Cuál es el límite, me pregunto, la frontera demarcatoria, el signo aduanero que formaliza la prosa escrita por una poeta? ¿De qué forma un verso se elastiza hasta alcanzar el borde de la página, esa costa brumosa donde se materializaría un final, la posibilidad de un puerto? En el libro de Sabrina Barrego,
todo tiende hacia lo planimétrico. La Pampa, Villars, el Río de la Plata, el trayecto de Alvear a Mendoza pasando por Ñacuñán y las Catitas, la estepa rusa, los campos ucranianos. Con excepción de aquellos momentos donde la búsqueda se da en un movimiento de ascenso y descenso, como si hubiéramos dado con un pozo en donde el sentido profundo de las palabras, la verdad de su historia, su savia, que es vida y vector de conocimiento, encontraran por fin cobijo. Como si ella intuyera que aquella prueba de la soledad en el paisaje de la que tanto hablara Antonio Machado solo puede verificarse en sujetos portadores de una poética desguarnecida, dueñas de un trovar forjado a la intemperie. Como si supiera que, solo al bajar de la montaña y ante la incomprensión de la mayoría, el poeta es en sí y por sí mismo una minoría absoluta. Solo ahí y en ese exacto momento el conocimiento adquirido empezaría a irradiarla. Ella que quiso pasar a través de los días como de montes sacudidos por las ventiscas, floreciendo, ramificándose, dominando el juego de la vida y la muerte, que en mis palabras hubiera nubes, enormidad, sueños. Ella que aprendió de la blasfemia de ser otra entre las piedras sureñas y en otras tantas latitudes, y vivió para cantarlo. Vocación, nos dice la etimología, quiere decir llamada. Algo o alguien llama. El mundo, la historia, el lenguaje, el cuerpo, y algo o alguien atiende. Ya eso, a esa conversación cantada entre fantasmas dichosos o desgraciados, se le llama poesía. Imposible no pensar en ese ser cóncavo, vaciado de sí, capaz de dar cabida a lo que ha de llegar, que Miguel Ángel Bustos buscara encarnar bajo su propio sol negro. De la verbósfera. En la memoria hace ruido tren, aparte de un relato familiar marcado a fuego por las grandes tragedias que asolaron buena parte del siglo XX, guerras, genocidios, hambrunas, dictaduras y las primeras décadas del siglo XXI, resuena bronce y barro una soberbia genealogía poética, la cual sirve de columna vertebral o cordillera iniciática al lector de estas crónicas. Bloch, Celan, Mandelstam, Yesenin, Mecas, Bustriaso, Fickman, Brodsky, Zurita, Tellier, pero también escribas calcinados por la idea, como Juan Cruzado, todas cabezas parlantes de un poder soberano, la palabra irreductible. Y esto, con el correr de las páginas, va adquiriendo un verdadero sentido. Para la autora, la voz del poeta es simultáneamente propia y ajena. Por ella hablan infinidad de voces que, desde una suerte de verbósfera o zona tarkovskiana de difícil delimitación, le dicen cosas al oído, como ese transformador emancipado de la tierra con la que, a veces, pareciera conversar en una polvorienta encrucijada de caminos. También creo que se trata de una estrategia de supervivencia legítima ante el Black Friday de vanidades en que se convirtió buena parte de la poesía argentina contemporánea. Sabrina es, su escritura así lo declara, una poeta de provincias. Cito, de pueblo desaparecido o en vías de, diría ella, no de aldea, aunque cite a Yesenin. Esa categoría muchas veces desdeñada por pueril o directamente sospechosa de resentimiento, pero a cuya ontología monstruosa, diversa y proliferante, apela a las conexiones más insólitas sin reparar, por ausencia de las mismas o por simple rechazo de instancias legitimantes. Así, los versos de Juan Manuel Inchauspe podrían torsionarse hasta alcanzar, sin desdeñar su profundidad metafísica, la sonoridad de una proclama cimarrona. El centro de nuestra vida es lo que importa, el centro, no la periferia abandonada y estéril. Es decir, un poeta de provincia siempre habita su propio centro,
y construye su andamiaje intelectual a través de innúmeros afluentes. Y es, ¿acaso el tiempo quien tamiza sus preferencias y rechazos, sus incomprensiones y sus súbitas epifanías en tono menor? Es en este sentido un tubérculo barroco, y la imagen no resulta gratuita, alguien que, como el isleño Lezama Lima, hace de su avidez, de su hambre de palabras, y a pesar del escollo ripioso de su asma, su blasón y fuerza. James Joyce agregaría, no sin ironía, silencio, destierro y astucia. Del caminar. Dice David Le Breton. Anacrónico en el mundo contemporáneo que privilegia la velocidad, la utilidad, el rendimiento, la eficacia, la caminata es un acto de resistencia que privilegia la lentitud, la disponibilidad, la conversación, el silencio, la curiosidad, lo inútil, otros tantos valores decididamente opuestos a las sensibilidades que ahora condicionan nuestras vidas. Las páginas de este libro bien podrían haber sido escritas por una dromómana, alguien para quien el camino esconde siempre un significado oculto, aunque no lo busque y reniegue muchas veces de él. Un derivar que está lleno de peligros, un deshacerse de viejos lastres al atravesar los puntos cardinales como quien se interna sin brújula en la hoja en blanco. Escribir es eso, caminar por territorios desconocidos con nada más que unas cuantas palabras en la mochila. Cito, caminar para mí ha sido siempre la manera más segura de escaparme hasta de mí misma, moverme con la tradición rusa de no dejar más que tierra arrasada, afirma Sabrina. Y hay que creerle. Basta con leer estas páginas buscando las huellas, las marcas, los rastros de un circuito que, como el de las cabras aparentemente perdidas, tiene su propia lógica y dirección. Quiero decir, extraviarse no es perderse, sino correrse de cierto acantonamiento perceptivo para mejor captar eso que Diana Velesi llama la pequeña voz del mundo. Del sacrificio. Y llegamos a este punto donde todo lo dicho hasta acá corre el riesgo de distorsionarse. Hasta ahora me mantuve, digamos, afuera de mi propio texto, aunque no exista posibilidad de una valoración crítica seria efectuada en el vacío. Porque lo que sigue me ha pasado a mí, por eso lo cuento. Y para que se entienda mejor y en toda su plenitud, antes voy a contarles un argumento que no me pertenece, sino a esa fuerza de la naturaleza que fue Tarkovsky, Andrei. ¿Quién sino un titán de la voluntad como él se mediría cara a cara, secuencia a secuencia con el tiempo? Su última película fue El sacrificio, estrenada apenas unas pocas semanas después del desastre nuclear de Chernobyl. Cuenta la historia de Alexander, un viejo intelectual retirado que, ante la inminencia de la Tercera Guerra Mundial, decide realizar un sacrificio. Comienza con él contándole a su hijo la historia de un monje ortodoxo llamado Papme, quien le ordenó a su discípulo que plantara un árbol seco en la ladera de una montaña. Le dijo que debía regarlo todos los días hasta que reviviera. El joven monje llenaba su balde por la mañana y subía hasta el árbol para regarlo, regresando al monasterio al atardecer. Así pasaron 3 años hasta que un día observó que el árbol estaba cubierto de flores. A esto, Alexander comentó: puedes decir lo que quieras sobre esto, pero no se puede negar que, como método o sistema, tiene sus virtudes. ¿Sabes? A veces pienso que si todos los días, exactamente en el mismo minuto, uno fuera a realizar el mismo acto, como un ritual, sin modificarlo, de manera sistémica, exactamente igual, el mundo cambiaría de alguna manera. Sí, algo cambiaría, tendría que cambiar. Y es de eso de lo que hablan estas páginas que hoy presentamos. De cómo, a pesar del fantasma apocalíptico de una guerra social planetaria que nos llena de estupor, la poesía, la que se lee y escribe y la que se desprende de cada minúsculo gesto cotidiano,
es ese sacrificio que nos sorprende y a veces transfigura. Sabrina es profundamente consciente de ese poder sacralizador de la palabra. Puedo rezar sin creer en Dios. Escribo como acto de fe, como quien ha plantado un árbol en la finca de sus padres. Lo logró, a pesar de la gilet y los cadenazos, con quien esto escribe y que ahora, porque todo en algún momento se detiene, aunque no deje por eso de florecer en la barricada, teclea el punto final. Gracias. Bueno, gracias. Esta es la primera vez en 11 años que nos conocemos que presentamos un libro juntos. Es mentira que me dijo que no, me dijo te confirmo. Tenía confirmado el lugar, los músicos, todo, menos el presentador que era él. Estoy emocionada, le decía a María que hace mucho tiempo que no presento un libro acá, desde el primer libro, que fue en 2019. Y me emociona también que, bueno, que este texto tiene que ver mucho con este proceso también de mudarme desde Alvear hasta acá, en el medio de una pandemia, hacerme la idea de vivir en una ciudad por primera vez en mi vida. Así que eso, me da mucha emoción presentarlo acá, con todos ustedes, muchas gracias por estar acá. Los chicos, la verdad que me da mucha alegría que puedan estar acá, que conozcan también de dónde sale este libro. Gracias Pablo, a Ramona, a toda la gente que fue parte. Voy a leer algo. Bueno, y después va a haber música que quería contar que este libro se llamaba Los cuadernos pueblerinos cuando eran crónicas, y después tuvo su título La memoria se ruido a tren, que es una frase que surge de una pregunta que hace Andrés acerca de qué ruido hace la memoria. La hizo un 24 de marzo en el que estábamos en pandemia y no podíamos salir a la calle. Y bueno, a mí me hizo mucho sentido que la memoria hiciera ruido a tren. Voy a leer esa parte. Un 24 habitual. Hubiese salido sola a oxigenar mi malestar. Este año lo había pensado muy bien. Deseaba hacer un viaje en tren. Algo que le gustaba a mi abuelo. Mejor dicho, a lo que se vio arrojado al quedarse guacho y escapando de un padre alcohólico que repartía a sus tantos hijos por la pampa y el litoral. Vocación de linchera que le surtió de familia y escuela, rodeado, según contaba, de anarquistas y bandidos rurales. El recorrido sería un gesto ritual, el boceto de un mapa, una manera de recrear en mi imaginación la historia que celosamente me fue negada. Quizás hubiese llegado hasta Maipú. Ahí me contó M una tarde, mientras merendábamos, que le hacían un homenaje a su abuelo, colocándole su nombre a una plaza departamental. No volvimos a hablar del tema hasta hoy, que lo único que me llega de él es una foto de su ventana blanca, con un pañuelo extendido en el medio y la luz tenue del otoño que se descompone en pequeñas partículas holográficas. Que de golpe se nos terminó el verano, pienso. Mi hermana me envía por chat una foto donde Raúl Zurita le canta a los desaparecidos de Chile en el Botón de Nácar, película que le recomendé hace un tiempo y decide ver en esta víspera. No decimos nada al respecto. Yo estoy inmóvil, como el paisaje. Me rehúso a tomarme una fotografía con un pañuelo blanco. Me niego a congelar el momento en una imagen chata, bidimensional, dándole supremacía al ojo que desprecia lo que se toca, lo que se huele, lo que se oye entre los durmientes. Siempre tuve mala visión. La fotografía miente, porque el tiempo real no se detiene.
Le digo que no a generar una imagen tan pregnante en mi biografía como la de la película chilena, donde un buzo táctico rescata un pedazo de madera podrida que fue parte de las vías a los que ataba los cuerpos que eran arrojados al mar de los vuelos de la muerte. Chiste fulero del destino para alguien que siempre viajó por tierra, el terminar su vida de ese modo. Nadie sabe cómo y por qué, pero hubo una contraorden en el momento exacto en que mi abuelo yacía en la panza de un avión. Entonces pienso otra vez en Albertina Carri y en esto que la llevó a hacer una película que da más cuenta de la vida de un cuatrero que la de su propio padre. Todos venimos de una catástrofe, dice, pero algunos la traemos encima y transitamos los días en esa búsqueda yuxtapuesta entre esa casta de vivos que se mueve, entre la casta de muertos que nos habitan, vida y muerte, muerte y vida todo el tiempo. Y me pregunto qué razón me motiva a escribir estos recuerdos más allá de mi instinto de desenterrar. A veces pienso que si no los escribiese, los olvidaría poco a poco, aunque también sea necesario olvidar para sobrevivir. Al igual que Carri, yo no puedo olvidar. Mi memoria, que bascula entre lo real y lo imaginado, se dispara como el agua de un dique, sin nada que la contenga, cada vez más palabras, cada vez más silencios, siempre escribiendo. Si Carri recrea una historia es porque simplemente no la sabe. Si yo busco a mi abuelo en bandidos rurales y anarquistas como Bairoleto o Severino, o en escritores como Walsh, si repito la tilinguería, ese leer y escribir desde el ombligo mismo, es porque tampoco sé, y mi estómago también se enfermó, y no hay fármaco, ni yuyo que dome el ácido que corroe hasta la entraña este grumo de carne y huesos y sangre que escribe. Los seres humanos no somos mucho más que distintas metáforas de lo mismo. Esta es la parte en la que marqué un montón de cosas y después no sé cuál voy a leer. En marzo viajé a la capital porque me invitaron a leer en un festival de poesía. Aproveché la ocasión y pasé un tiempo con mi hermana. Un día, queriendo llegar al Río de la Plata, atravesamos la autopista, caminamos por los puentes peatonales. Yo, más provinciana de lo que quisiera, me quedé cual perdiz encandilada, mirando las vías desde una vista panorámica. Súbitamente el tren apareció frente, bueno, debajo de nosotras, como el río de Juanele, y pasó tan rápido que mezcla de encanto un vértigo adquirido con los años y algo que no verbalizo todavía. Me sentí como aquellos espectadores primeros del cine y quise correr, pero no lo hice. Ay, Karenina. Jugábamos, íntimamente lo sé, a repetir el paseo preferido de la infancia. En esa época, nuestro patio era casualmente un andén en provincia de Buenos Aires. Entonces nos sentamos juntas, una al lado de la otra, a contemplar el estuario. ¿Hasta dónde llega el río y dónde comienza el mar? No lo sé, voy a buscarlo. Y decime, ¿es muy profundo? Ya te digo, esa tierra que se asoma, ¿es Uruguay? Y eso es su nombre. Plenos 90 no existía todavía el Parque de la Memoria. Éramos chicas y había preguntas que no se hacían porque no sabíamos, porque no teníamos cómo hacerlas. Hace un rato llegó un mensaje de mi hermana. Esto es lo que vimos, escribe sin aclarar y adjunta un apartado de Facebook que narra la historia de Pablo Míguez, un adolescente de 14 años secuestrado en 1977 de su casa de Avellaneda por una patota de la última dictadura. Parece que luego de deambular por diferentes centros de detención y ser testigo de las torturas a su madre, el nene llegó a la ESMA
último destino de su calvario, para ser, se sospecha, trasladado en un vuelo de la muerte. Lo que vimos ese día, ese hombre niño que fotografiamos sin lograrlo, es una escultura flotante de acero inoxidable llamada Reconstrucción del retrato de Pablo Míguez. Representa a un niño de tamaño real que flota en el río de la Plata y que no da la espalda, sino que mira al horizonte de frente, ese horizonte arrebatado. ¿Hasta dónde llega el horizonte? ¿Dónde termina el río y comienza el mar? ¿Cuántos de ellos están acá? Ese día, bajo un sol implacable, caminamos entre los muros, rosas rojas se engarzaban entre los miles de nombres. Vimos un muchacho besando el hueco, el vacío donde supo haber una placa. ¿Querés que busquemos a los poetas? ¿Dónde está? ¿Dónde está Miguel Ángel Bustos? ¿Dónde está? Acá está. Acá está. ¿Y el abuelo dónde está? No, el abuelo acá no está. Entró como preso común. Los recuerdos vuelven como vagones cargados, como reverberación, las repeticiones sucesivas para narrar el horror, aunque nunca alcance. Es marzo de 2023. Estamos solas por primera vez en años. Los padres viejos, el hermano ausente. El colectivo dibuja un traveling desde los carritos hasta la parte del puerto, los gigantes oxidados de las grúas y edificios relucientes sobre lo que fue un humedal. La belleza es absoluta y aunque asome la luna llena, es temprano para los pescadores, pero tarde para confundir mojarras con tiburones como en otras épocas. Las gaviotas grandan, aviones surjan el cielo. Primero pasa el sonido, esa velocidad rabiosa que los precede. Ah, pero la memoria llega en tramos. La memoria hace ruido a tren. Voy a leer el último fragmento. Hay una letra de Manuel Castilla en la que su personaje, Maturana, anda rondando la tierra con toda su tierra adentro. Y es tan fuerte su comunión con el monte que si va a voltear un quebracho, llora su sangre primero. Cuchi Leguizamón, que le puso la música a esa samba, componía oyendo su territorio, de manera tal que un sapo o una campana podían darle el sonido para su piano. Componía, como diría Ryuichi Sakamoto sobre Tarkovsky, con profundo amor y reverencia por el sonido de las cosas. En el documental Coda, el compositor japonés se manifiesta contra la energía nuclear. En las primeras imágenes de la película podemos verlo tocando un piano que sobrevivió al terremoto, el tsunami del 2011 y a los posteriores accidentes en las centrales de Fukushima, Onagawa y Tokai. Cuando le preguntaron, dijo que ejecutarlo se sentía como tocar el cadáver de un piano que se había ahogado. Escribo sin darme cuenta en el aniversario de los bombardeos a Nagasaki e Hiroshima. Una vez visitamos con mi hijo el Iwakukumoku, árbol sobreviviente que se halla en el jardín japonés de Buenos Aires. La semilla del ginkgo, cultivado en Japón, llegó coincidentemente el 6 de agosto de 2012. Yo no sé por qué, pero ese hecho lo marcó y se convirtió en un recuerdo que cada tanto vuelve. Tal vez el carbón se acuerde del hombre que lo quemaba, dice la samba. Sakamoto creía que parte del sonido de los instrumentos tiene que ver con la materia que los compone, queriendo volver a su origen. En varias ocasiones, con más o menos tecnología,
se lo puede ver grabando el agua, las voces, los árboles. ¿Cómo suenan las hojas de los ginkgos? ¿Qué oyó mi hijo cuando estuvo allí? ¿Qué de ese tronco se le hizo carne? ¿Qué grabó en su memoria sensitiva de ese gajo trasplantado de una guerra y un país que desconoce? ¿Por qué se detuvo allí? ¿Fue por impacto? ¿Fue una intuición? ¿O fue profundo amor y reverencia? Frente al futuro, frente al horror, ¿qué canción puedo cantarle? ¿Sabes que me equivoqué de página? Y leí una parte que no iba a leer, pero ya estaba en el medio de la lectura y digo, no puedo abandonar este barco. Así que les voy a leer este último fragmentito. Claro, en vez de agarrar la página que iba antes de esto, agarré la anterior. Estoy teniendo un problema en estas páginas con el idioma. Uso varios, los amontono, los yuxtapongo y los mezclo, como si el ímpetu de entenderlo todo se hubiese ido, como si las palabras a mi alcance estuvieran mudas y ya no me dijeran nada, y a la vez todas se volviesen esenciales, pero qué difícil dar con ellas, como si el cielo no me bastase para contener a Dios, menos mi casa. Escribo desde el hueso descoyuntado. ¿Dónde estoy? Una mano invisible ha tomado las señales del sendero y las destruyó. Encontrarse en una diáspora implica siempre un lugar original. En algún momento alguien sembró semillas al voleo, arrojadas, esparcidas. Estamos desparramados pero unidos, con un hilo imaginario y a la vez real con nuestra tierra. ¿Pero cuál? A veces pienso que el pueblo siempre estará, hasta en la ausencia, en la única tierra que nos es dada a los poetas y a los judíos, que es el lenguaje. Diáspora en hebreo se dice golá. Los gitanos de nuestro pueblo apodaron a mi padre el recién goleta, el que se ha ido. Encontrarse en una diáspora es en realidad perderse. Cuando perdemos el camino, escribió Javier Galarza, la pregunta que nos orienta es la más sencilla. ¿Hacia dónde estaba yendo? ¿Qué es la poesía? Y agrega, Hölderlin definía el lenguaje como el más peligroso de los bienes y a la poesía como la más inocente de las ocupaciones. En esa paradoja trabaja el poeta. Javier Galarza, lo mismo que Hölderlin, nos hablaba de una nueva religión, una religión sensible para soportar el silencio de Dios, donde la poesía fuese maestra de la humanidad y se levantara digna y ya nadie pudiera bastardearla. Como Javier, escribo estas líneas para reconciliarme con el mundo que espera, para cambiar la vida y que todo cambie en todas partes, para inscribir un yo en un nosotros. Escribo con el espíritu de Pasolini de remetificar el mundo. Estas líneas no son mías y no solo a mí me pertenecen, y si volviese a escribirlas lo haría todo de otra manera, y sin embargo parten de mi mano. Estos vagones se llevan mi pueblo hacia otros pueblos y ciudades, se llevan el sonido de mi vida, los destellos luminosos de mis muertos, porque cuando escribo la palabra pueblo suenan ruidos metálicos contra los durmientes, porque no es tiempo de amarrar la lengua, porque para entender la historia, como decía Tellier, alguna vez van a tener que acudir a los poetas. Cuando se acabe esta fiesta del consumo y la depredación, en la resaca, volverán la vista hacia quienes trabajan para superar la rotura cotidiana en este mundo que se deshace, para buscar el consuelo del sufrimiento de una época, porque para eso se escribe, o por lo menos queremos creer. Ese es el pacto, ese es el acto de fe para que este libro viva, lata, tiemble en la memoria. Muchas gracias. Vamos a empezar con una música que se llama La Regla de la Mirada.
que tiene que ver un poco con la contemplación. ¿Me mandó? Sí. ¿Cómo está ese niño? Seguimos un chamamé, una canción. Vamos a hacer un chamamé y una cueca que tienen como el elemento en común que es el agua. En el chamamé como el agua trasladando la tierra. Y en la cueca del tomero que sigue, la tierra trasladando el agua. Dos paisajes totalmente distintos. Y dice así.
alegría de poder participar. Gracias a Dios por escuchar. Y nos vamos corriendo a ver ese niño. No aguante más, perdón. Es nuestra primera vez Sí. tocando con esa criatura. Es muy tranquilo.